creepypasty uszycie w nocy, więc będzie grubo. Creepypasta, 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 creepypasta. Jednego zająca, tego Herobrina, czemu go ciągnę w sumie, nie wiem. Creepypasta, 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 Ciągnego zajęcia, tego Herobrina, chociaż chciałbym żyć, nie. Chciał mnie zagłuszyć, chciał mnie nastraszyć. Creepypasta, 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 niech ta creepypasta pójdzie sobie spać, jest cicho i muszę się nie muszę się ruszać, jednak ona tu idzie, ona tu idzie i jest pierwsza stąd, jeśli tam nie jest pierwsza stąd, jest pierwsza stąd, jak ona tu idzie, to jest pierwsza stąd, bo nikt tego nie chce, nikt nie tu nie chce, jest pierwsza stąd. Creepypasta, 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 zostaw suma,